mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amukka hana punemjari. Ngasi so aikoina phulo hora story ama mayamgi damaktani haidana puduna laksari. Wari asi leithokjarapa matamda soikiba lankiba kaya yaurabasu mayamna puksel chauna ngakpiyu. Aduga amana wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba mataga mari lainana ijaba wari nasadai. Bhabna mapung phana sagasaduna ijaba adugumlaba wari amakhakni. Phare mayam adudi wari asi hongnaba tawjaraklagi. Ngasigi wari asigi mami hingchabi tamu. Sanatombi numidang wairamgi matamni. Numidang wairamgi matam maduda mahaki mapuroiba tombina khairamba singado amamam toina loksili. Is numit asisu hekta takibana hanba. Aigi nupaduna kadai tana sakrabano. Hai Laxman, Laxman. Hai ma. Hai napado kai sakhi. Khangdi ima babado dukan da sakane haibra kaino hairambane. Magi haunabi dukan chatlibane hairaga yu thakpido tawramani. Handa lakisanuma nungaini dana. Asi hairaga Sanatombi mahaki mapuroiba tombi halakpa ngairami. Maning laikai da laijiba ine tamudubu madubu ma aiga thaba ama chamina saidana haikibani. Madubu asi hairaga Sanatombi su maning thangba sarukadomda laklaga tamu kauge haidana tawi. Adubu tamudu kaurba matam aduda kanagumba amata sumakhoigi imung aduda kumlakhidi. Asumna Sanatombina kaujariba pumnamak singado tamu amadi ibohal karigumba amata su kumlakhidi. Sanatombina kari matai manauno aina kauriba se amata su kumlakhidi. As hoida kona tangna tawba haibaduni. Asi hairaga mamaya se khangai laisilakpa matam aduda tombi su mamang aduda sapting hekta lepaga lairami. Sanatombi khamprek khangna kaino ngauba ngaubra karino. Nangdi maning thong asida kaidoramiba ine tamuga thabak ama saminase haidana haikibani. Nangdi kari thaba khangdi thaba ama. Hai nang aina mamang thaki matamdagi hauna phanakana haibase nang yaba kauba laite. Ha kari wano hairise. Hai nang buna kokta santhiyan bra. Mamang thaki matamdagi sigi nupisi aina tinaganu na aina nongonda haiba natra. Ai masi hingsabini khamba hingsabi. Nang na paiba potta mahakna karigumba mintakhrabadi nangonda thawaida sanglakadoribani. Moi pabung kaino hingsabi harisi. Achok koina yumban punsida mari thamlaklaga nang ai isa phanglaktana tawribase nate nasa phawa pakhang pharakle aduga hingsabi jang bhaibasi sunang khangdriba hoji phawa. As gyamenga mata hekta dida noigi thainangai gi hingsabagi maramsi. Hai nang sai jarakani hanu thangda ko sigi nupisiga saminaba yaroi hairisini. Asi hairaga matai manau anido khana dana dumak sanglai. Imungda hek yauraklaba matam aduda Laxmanna ima baba labo lai napa khulak sase lai. Mama nang hanu thangda anga mamang sida nang phuningde ko aina saluribado thabak ama salubani. Kari thaba makha laikai gi tai boldo tai boldo ga kai no log singi matang da wari khara sanarubani. Aduda matamdo khara khajik thenglak pasida nang su kai no khara yamna ngangi do kari gino. As hoise yarisi sa ising na lambani. Lamni nangdi lamgani thonga yari sakto lamadi. Asi hairaga Sanatombi sakumda prap changkhari. Ngasai mahakna loksilakpa sing aduna sing thagali. Mai thagalaba matam aduda sai sing ado thongba horaklaba matamni. Asomdana kamdauri tamu amadi bohal sai sing thongduna dumak sanari matai manau anido. Moi baba insang se haubra. Hawi. Nangi sagol hawai thongba sion thongna su haukreda tamu. Mama ngai matamda nangna sagol hawai thonglibani haidana aibu pisakhibado kauba ngamdri. Madugi mahaudo ngasi sodumak lairi. As yarida adugi wado palanu yari. Bakhangai sabi matamgido hauji mu ningsingluraga amuksu isasi kainomi toktawi. Karigi kesu thoidokpa amata khangloidabani.
nang aigi imita isa ama ujarabadi nang ai asasi khara sauna so hingadabani imita laibak asida isa amata u haiba tamdrabanina nang ai su hingbagi mahawasi amata yaudravagum masu thaktaba insang amagum ibani na hingliba punsi marelasi kari haigadabano haifam tokfam amata khangdi nang su ai su hayongai siba matamda kanana ibani gi ku ase thangdoktuna pugadori khalubade yamna wai laifam khudingi satana mayam ama lai khuram labasu imita isa u haiba tamdrabanina tamo kari du pai lai ai su imita isa u na ba haidana maibi mayam ama tanaraga yenglabani adubu pai ama talaitre farese nang ai gi laibakta tamlambani haina khalasi yare wakal hena waba khalagumsi asumna ibohal amadi tamu saising sathok paloi silaba matungda maning thong tamna tamu kolik phengba tholai tamu na kolik phengduna leiringai matam ibohal adusu mahaki kada pothaba sangkhraba matam nei tamu mahaki masada yauriba laigi nungsit ado kangba horakli tamu masase kolik phenglamba pumnamak singa do loina thadare aduga mamit ado ngangsangang ba makai ngorong ongkhat horakli mamit ado angang ba masuda loina tinkri masamadu sui pharaga goro launa khot horakli mahakna kolik phengli ut mayam singa dusu maphamarang khangdana pumsa hekta sai makuta pairam ut mayam singa do masamda suru naisili tamu mahaki mong matau singa do yengbada kiba phangli machilda sumurum soli misage asi hairaga tamu machilda murum soli asi hairam laba matungda tamu si yong amagi matawgumna phan songlaga manak waida hauriba kawila pambido maduda tap na paga kakri tamuna sun hekka kiba matam maduda mathakta usek makol saduna nungaina tumjaribu usek singado tap launa pharaga mangak sam singado papak laung hekta thiklaga loin hekta saba hokri i singada sujuru launa hekta chupi tamugi matawdu yengbada kiba phangli tamuna sheh pienbra jiba masana koi gi mayam singa si aina thaklaga ai ki sase pelibani asi hairaga tamu masa mathanta akiba phangna noksai asomtani bohol phana kuina mahaki nupi singai be yaba ngairabasu changlapa kaupa laiti kainoda asok kuina kolik phengbasidi magi laigi nungsit ado mukang ba horaklabra laigi nungsit ado kanglaklabadi onthokna pharak tagadorida numidangi matam asida ayuk nungthilgi matam doirabadi khara doirabasu phagadaba numidangi matam asida aibu torch light ado kadai waida sakre sida leire asi hairaga ibohal maning thong tamna dumak lai maning thong de hek tholakpa matamda mahaki nupi tamu laiburamde ibohalna kadai tana sakraba hai tamu nangbu kadai da laigene tamu asumna haina kaurabasu kanagumba amata hek kumlakhidre kauseng harogi makhol natana kari gumba amata hek tadi kadai waida sakraba aina kauriba pumnamak singa si mahaksu amata hek takhidre asi hairaga iboholsu yana kha pareng singa du da yengi adubu kanagumba amata laiba kauba laiti amabu kadai tana sakrabano aibu amuktangdi numidangi matam asida kwacha chatlaga muk laikhrabadi hayeng nongalabadi pharak onthokna tagadoribani ahaloi silaklaba matam asida muk mabu muk kwaithi thinagadoribra ingkhraba matam asida kadai tana sakrabano kolik phenglibani haidana toribasisu utmayam asi pumchai chairaga thanami masigi nupi asi hairaga kobila makhong aduda mahak asi leplaga tosado kap taningi asumna leiringai matam asida mahaki makok mathak aduda kaigumba soso lauba isingumlaba ama pop launa tarakli ibohol tarakli bodo karino haidana mahaksu wakhal khali likla tarakli bara kobila pambi asida asi hairaga mahaki makok mathakta tarakli ba soso laubodo tap launa pairaga nalaga yengi namnap lawi
ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯀꯥꯞꯈꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯥꯃꯨꯗꯨ ꯀꯧꯕꯤꯂꯥ ꯃꯇꯣꯜ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯇꯩ ꯇꯩꯔꯒ ꯏꯍꯤ ꯍꯤꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ, ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯃꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯃꯨ, ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯀꯨꯝꯃꯛꯑꯣ ꯇꯥꯃꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯃꯨꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥ ꯏꯍꯤ ꯍꯤꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯇꯥꯃꯨꯅ ꯑꯩ ꯀꯨꯝꯃꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯔꯣꯏ, ꯑꯩ ꯀꯨꯝꯃꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯣꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯀꯨꯝꯃꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣ꯫ ꯅꯪ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩ ꯀꯨꯝꯃꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯔꯣꯏ, ꯑꯩ ꯀꯨꯝꯃꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯔꯣꯏ, ꯑꯩ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯛ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯍꯥꯏ ꯀꯨꯝꯃꯣ ꯀꯨꯝꯃꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯧꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯃꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯅꯞꯂꯒ ꯀꯧꯕꯤꯂꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯊꯥꯔꯣ ꯊꯥꯔꯣ ꯑꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ, ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯅ꯫ ꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯃꯨ ꯇꯥꯃꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯃꯨꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯧꯕꯤꯂꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯊꯥꯔꯣ ꯊꯥꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯃꯨ ꯇꯥꯃꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯇꯥꯃꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯝꯃꯨꯁꯦ, ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯏꯕꯣꯍꯜꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯥꯃꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯧꯕꯤꯂꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯃꯕꯥꯅꯤꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯃꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯃꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯩꯔꯤꯕ ꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ? ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯎꯊꯛꯇ ꯀꯧꯕꯤꯂꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯣꯜꯗ ꯅꯪꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪꯁꯤ ꯀꯧꯊꯗꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ, ꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯦꯡꯂꯣ, ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯃꯨꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯗꯦꯡꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯡꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯊꯛꯆꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯦꯡ ꯃꯔꯦꯡ ꯂꯦꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏꯗ, ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯣꯅꯤꯡ ꯁꯥꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯣꯊꯣꯛꯀꯦꯗꯣ? ꯑꯣꯊꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯟꯗꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯁꯥꯗꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯆꯧꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯟꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯥꯃꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯨꯛ ꯊꯨꯛ ꯂꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ, ꯄꯛꯂꯤꯕ ꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯥꯅꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯃꯨꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯗꯨꯀꯥꯜꯗ ꯆꯠꯂꯤ꯫
mahaksu sana thaknaba kaino khara leiraga sapot ama saraga mahaksu adumak dukan halakpani. Tamusu adumak lai. Tamusu dukan lakpani. Aduga Sanatombi su mayumda halakpani. Ini tamu dukanda laibra. Ha, hoi ibema dukanda lakpani. Adu ini tamu pu isa inung nungai tabra. Ngarang si ai isa inung nungai ti. Adu ini tamu handa maraga si singsu thana ba mata laiti. Sing damutang chalaga ini tamu ga pulap sing chamina si ai babu. Ha, hoi kasukai di. Isa si mapung phana mutang pharaki sanu. Aduga pulap puna samina si. Asi hairaga ni si wari watai khara sanai. Sanatombi na makuta pairagliba sapot adu uto ure. Madu uba matamda tamudi masada matin kut yoli. Sanatombi mahakti kari kumba amata khanba tawda dumak lagli. Tamusu sapot adu dum yengna dumak dukan tamna dumak satkre. Asum nangi haktangi matungda numidang tasingkre. Sanatombi masasi sak thongna makhwang asi nongkhatpa ngamdre. Is aigi khwang asi karino onthokna hek nongkhatpa ngamkhidreda. Kamain tawrino sibo? Asi hairaga leirame. Mahaki nupa Tombi su kaidaurage haidan hangi. Maduda Tombi na aigi khwang asi nongkhatpada yamna wari. Sak samutang thongbiro. Ai phamungda ngihaktang hipki. Asi hairaga Sanatombi adumak sangkre. Magi nupa Tombi su sak adu makha tana thonglaga adumak loisili. Sanatombi wa amata nganglakidi. Nai haiba somata hairakidi. Nade haiba somata hairakidre. Sanatombi gi mataw aduda Tombi na. Hai, Sanatombi. Sak asi thongba loire. Ngihaktang laiki saibra. Asi haina hangba matam aduda Sanatombi karigumba amata hek khumlakidi. Kaino da aina kauriba mayam asi mahakti karigumba amata su khumlakhidre. Hai Sanatombi nang butabro Sanatombi. Asi hairaga Sanatombi da kawi adubu kanagumba amata su khumlakhidre. Masanupa Lakshman su chathokibadagi hanjalaktri. Karino da masigi nupi asi hairaga Tombi mahaki nupi gi kada lakle. Adubu mahaki nupigi kada sanglakpa matamda kanagumba amata su leiramde. Matawdude ingakngakle. Sanatombi asi hairaga kawi. Sanatombi di asida lei ai sida leire habasi karigumba amata su hairakidre. Kadai tana sakrabano masina makhwang nai su haiki aduga kauba ngangba su amata hek khumakti. Hai Sanatombi. Asi hairaga kauba matam aduda Sanatombi karigumba amata su khumlakhidre. Ngai haktang lairaba matungda koithi thire adabu phangba kauba laitre. As kadai tana muksakraba janu numidangi matam asida makhwang sunai haikibani. Sanatombi asi hairaga kawi. Handa mukti makhoigi yumgi mathak thangba saroga domda lairiba kansi eduda kanagumba misak ama satpagumna makhol khara taba horkli. Tombi su hangatna yengkhaluba matam aduda yamna kiba phanglaba saktam amada Sanatombi mathak aduda adumak chatlaga leirame. Tawriba mawng mataw aduda mahakti masasi khamprek khanglaga yamna kana laurakpani. Sanatombi su mamitong ang sangangna adum munna yenglai. Tombi na Sanatombi nangdi aduda kaidawriba? Hai kumo khara thuna. Asi hairaga Sanatombi to kokthai. Sanatombi dusu kaigumba amata hek taba laiti. Sanatombi na mathak asida senba si amna nungai sendum senge. Asi hairaga kansi aduda akiba amata laita kosen senduna sanai. Sanatombi gi mataw aduda Tombi su masasi kibana yaraktrabani. Kaino tawriba sidi nahan makhaiga iman manadaba thodok kaya marom ama tawrakliba sina karigino. Hai Sanatombi asumna kauduna leiringai matam aduda mahaki masanupa Lakshman su lakle. Lakshman na baba kaidawrage ima pungkauda kaurido. Hai Lakshman nama syada mathakta tawribasi amungtang yengu
Namase kaino may tawri bungo. Asi hairaga Lakshmanda mapana yenghalli. Lakshman su mapana tawriba pumnamaksin loina mathakta yengkhalli. Adubu mamana tawriba sing adu uruba matam aduda masasi humang anapi kanglaga kiba amasu yaurakli. Baba, kaino imana tawriside? Hai, aisu khangdi. Makhwang nai haidana sangkhibani. Kauba ngangba amate hektadi. Mahakpu kaidawraba jano haidana mahaki kada sanglaga yengluba matamda sumaina tawraga leiramisini. Ibungo, namase kaino matawri. Chalo, makhagi nangi ipu sana jawbodo muta kauruso. Asi hairaga makha thangba sarugadom da lakli. Mahaki masanupa Lakshmana adusu numidangi matam aduda kithikirum tawraga adum lakli. Asum tawdana sana jawba hairiba maibadugi mayum taana hek lakpa matamni. Konthong thangba saruga sida lakpa matam aduda Lakshman gi tunga sida kanagumba masuro launa lakpagum makhol khara taaba horakli. Lakshman na karino haidana yengluba matamda kanagumba matadi uba phangdi. Kaino da kanagumba matadi uba phangdi aduga suro laubagi makhol taribasina karigi. Ai khara thuna sataba yadabani. Asi hairaga prap lakpada mahaki tunga sida dumak suro haina dumak makhol di dumak tai. Mahak masasi su kina dumak siali. Ngai haktang lairaba matungda sana jawbo hoigi imung tamna lakli. Mangol mathakta kakhalak matam maduda Lakshman tung laithok tun haife yengloi. Adubu ngasai mahaki tung thangba saruk aduda suro launa lakhibado laithok tun yengluba matam maduda musin muraba kanagumba amagi mitamgumna lepaga lairami. Ish, ai ki tungda inarakliba sidi agi uriba mitam asi oire. Kaino sibo? Asi hairaga Lakshman su wakhalasi kina ipu sana jawba haidana hanjin kaurakli. Asumna hek kauba matam maduda sana jawba na manungda ibungo kanano nangbo? Ipu ai kaino ne Lakshman ne. Ha lairamu. Asi hairaga sana jawbadu su thong hangdoktuna thorakli. Sana jawbana ibungo Lakshman kaidawba yaurage nangbo? Ipu imado kaigumba ma itawda hore. Ipu na mutang laklaga yengdragadi yaroidri. Namabu kaidahorage? Asipu yengbada yamna kiraba bikara moi hore. Kai karam tawraba? Imado mathak thangba kansi aduda masado akiba leitana kwacha chatlaga lehore. Fare nang haktang lairamu. Asi hairaga prap changkhre. Sana jawbo su makhuta kaino khara pairaga lakli. Sasi chalo mang tharaga chalo. Ipu kaigumba mata aina ngasai lakpada ipu hoigi konthongsi yoramdagi matam aisi lakpa horakpada su kaino khara so lauraga makhol khara thingnai. Kaisu tawrosi ai yauribani na hojikti kaisu thudokpa mata tawrosi. Asi hairaga sana jawba amadi Lakshman pulap puna lakminare. Lakshman hoigi mayumda yoramdagi matam aduda sana tombisi yamna kana lawi. Aduga mahaki nupa tombisu yamna kana lawi. Mabani na laubagi khonjala sitaba matam aduda anido prap sinsilai. Aduga thong asi hangdoklaga prap sanglakpa matamda yamna kiraba sakta mama kaino khara tawraga lairami. Sana tombi mamit ado ngorong ongkhatuna masasi kaigumba ma itawg tawraga mathek theklaga mathak lomda sumasum paikhalai. Tawriba mong matok singa sida Lakshman na ipu kaino tawriside? Hai tumilayo ai tawgi. Asi hairaga isinga sengba ama sana jawbana puthoraklaba matam maduda isinga sengbado sana tombi masada khiksili. Asumna hek khikpa matam maduda sana tombi paikhatlamba pumnamak singado masasi pring kauraga makhada pup launa tarakli. Baba ima sim kamaina tawrino? Ibungo ai khangdi namasina hanmakhaiga iman manadi mana tawriba saptra singa sikarino. Baba ima se kaigumba ma itok tawba mali. Namasi tawri. Ado ibungo namasi gyan mangduna lairingai kana sida amuktang di phajilaga thamsi masasi
Asi hairaga pring pring kauramba sing adusu sap leptuna leiringai matam aduda mapa masa sanglaga phamungda pusili aduga makhong makhut adu punsilaba matungda maiba sana zawbada sumna tombi na hanglai khura namau nupina tawriba pumnamak sing asi karino ai gyan menga mata tadre ha phare nangna gyan taba ngamloi ai amutang yengi asi hairaga sana zawbana yamna kupthana yengba matamda khangli sana zawbana hairai hai tombi ma sidi migi hingsabi sangledana khura kana gi oi gadoribano madudu madi aina haifet singnabada yumthang nariba tamu se mahak oiramgadaba mali khura masigi hanubi siga aiga aina sup tattana punganu haidana hairabane dubu yaba kobu laiti khangde masa se thoktanaba ahiba maiba ama tawraga phajana yengthoke swaidi aisu isauk sauna leiri adubu mahaki masa se ma khakta sunati haibadi nangi nupi se khakta sunati atop nupi kaya maroma masu nupa kaya maroma masu mahaki hingsabi gi nungsit ase sangi haidana aina kaya maroma mamang thaki matamda layeng duna phangrabani adubu ngasidi nangi nupi sigi pali daraba mali khura na phanaba mutang yingbiro akhoi gi di sigi matangda kari gumba mata su khangba leiti hoi yengi asi hairaga sana zawbana lai khuramba horakle asumne khuramba horakpa matam maduda sana tombi mahaki masada yauriba phatraba nungsit adu nokpa horakle sana tombina hai nakoina tawriba pumnamak sing adu arembada loina taganida kaisu thoidokpa mata kanaba leiro asi hairaga yamna kiraba khonjel amada ngangduna hairakle Lakshman di mamana tawriba pumnamak sing adu yenglaga masasi kina suduma khangli sana zawbana hai ibe matamu nangi thawai sangliba haksang asi atai kanagumba matagi nate se yumthangnabani nang sukhara thuna halo ai di hanba ngamloi hai chalo nang khara thuna halo ai di hanba ngamloi ai gi apamba support su mahakna pijade nang gi apamba support haibabu kariya support no hairo ai di kabo aphaba chanangi mana ngasai kabo aphaba pairaga sakhibani aina saning le khangna mahakna kari gumba amata su pirakidabani ehe kabok aphaba gi oire ibungo tombi nang bo haujipu kabo aphaba leiba ngamkidra khura ai bu kabo aphaba haujik dukan da thong loina lola manida leibu pharak ta khinida asi hairaga hangba matam maduda sana tombi masada sangliba layadesu khanglaw lawrai asumna lawrakpa matam maduda lairiba posai mayam sing siloin hekta mafam marang khangdana gring lawna kindharakle tawriba mong matau sing asida maiba sana zawbana hai nangi saptrado hemali saptrado khara tapthau asi haidana hairami sana zawbana wa makha tana kari hingchabino khangdimi saptrabo suk yamna kana tawribasina aina yengkhiba mayam sing ado sumaina toba mate hek yaudi hai tamu mamang thaki matamda nangna sigumna tawkhiba mayam sing ado karigumba amata su tawdabani adubu nangna ngasi tawrakliba mayam asi karino asi haina hangba matamda karigumba amata su kumlakhidre asum nangi haktangi matungda Lakshmanna prap thoktuna dukan tamna dumak chatkre aduga kabo abhabadu lairaknaba matam aduda Sanatombi de pijai Sanatombi su kabok adu tap launa pairi aduga mayada kikil ong hetanam singki asum tawdana Sanatombi masado yamna kana lauraga karigumba maikhu oi musin muba khara tawraga mahaki maya manungdagi maikhu oi kaiboi tawraga paithokhirami madu uba matamda Lakshman amadi tombi su ingangakle kaina torisidia ibungo paithokre kesu thoidokpa tawra roida se gyan tana dumak laiminaro asi hairaga gyan tana ba kai kaino khara solami
Sanatombisu ngihaktangi matungda wakhal lakli. Sanatombida, se nangbu khara gyan tarabo. Ai hujik kai tawkhigi. Kaisu thoidokpa amata tawdeda. Ado aigi sasi kaigumba sorol khara lonkibugum aduga awangba utoldasu kabugumna tawkhida. Ibema awangbu utolda kaba nati. Nang na ngasai kai keno khara sorol yamna lonkibado nangna sanasu khara bhab taribado. Atai kaigumba amata nati maningi tamu asi nangina sasida sanguraba adunani. Ha, tamuna. Mani tamuna sangkibani. Aidi sasi onthona sutang kreda khura. Aduga nangna awangbada kai haribaduna sigi mathak thangbada laijiba kansi asida nangina sasi satlaga sanabanani. Kaisu thoidokpa amata tawra aroida hojiki oinadi. Ngasai nangna mana pamba posai khara pairaga sakhibaduda maduda tawrini. Asi hairakpa matam maduda ingangakle. Asum nang ngihaktangi matungda maiba sana jawba sumayumda hankre. Maiba sana jawba sumaibagi simpham asi asum kangkhalakle. Numik kharadi mahaksu thabak asi silli. Aduna maiba sana jawba su mahakna thabak yamna kallingai matamdani. Thoibi laikai nupini. Tamuga singchanba salusi haidana wari watai kaya maro mama sanaraba matungda singchanba salami. Singchanba loisilaba matungda yumda halamdagi matamni numidang wairam soisilakle. Ini tamu yumda hanaba tawrasira numisu tasilakle. Wangma singchanabani masak masaso amata unadi. Tamu mahaki nungsit ado kangba horaklabani. Waso amata ngangkidre mamit manangang sangangba makai masamana ipa pharaga mahaki masasi kaigumba ma itaw tawkhari. Mahaki masam masisu unawana mayam ama hekta pumpak tapaklaga loina pumatum tasilabani. Asumna tamu sukari gumba amata hekumlaktaba matam maduda thoibisu yengbasang lai. Tamu gising mapula dudi dumak lairi. Ini tamu asi hairaga kawi. Adubu kanagumba amata sukumlakidri. Thoibisu numit taramdaigi matam maduda yeng tanalai. Adubu karigumba amata ubadi phangdi. Kadai tana sakrabano masigi nupi asina numit tadore yumda halasi haibabu kaubaga amata hekta kidri. Asi hairaga yeng dana satli. Mamangda hauriba usoi pambi mayam singada phere haiba makai nomba horakli. Usoi pambi amadagi nama phawbasi nupi amagi sabanda kanagumba amana lapna song dana satlibudu urakli. Madu urakpa kana duda adagi sidi karino. Asi hairaga thoibisu masilda yamna kina soli. Mahaksu ngihaktan di paktaduna yengi. Yamna lapna nupi amana song duna laklibado mahaki manak yoksilakli. Thoibisu masasi kina duma khangduna laijingai matam aduda nupi ado wangna songkhatlaba matungda mahaki mamangda jamlauna hekatarai. Nupi do angawba magi matawgumna mangak samado tak launa hektanai. Thoibisu masasi kiri. Adubu ngasai mahakna selakiba pijol madu yengluba matam maduda tamu ne haba masak munna khangli. Tamu oirambaduda ini tamu asi hairaga kaurai. Tamu du nophet tawraga mayadusu inangang sangangba makai paklabani. Sausi khara saruraba matungda masasi songtharakpani. Tamugi matawduda ini tamu kaino tawrisidi. Ini tamu khara thuni yumda kumasi. Asi haina kauba matam aduda tamudi karigumba amata sukumlakhidre. Ngai haktangi matungda thoibida muna yenglamlaba matungda thoibigi mamai tamna songsilai. Tawriba mawng mataw sing asida thoibisu masasi khangprek khangi. Aduga tamuga mahaka masasi ngihakta muknaraba matungda thoibisu mafam marang khangdana yum tamna parap sentharakli. Numidaw ngasilaklaba matam aduda tamusu uthak wathak aduda tap napaga kakri. Aduga song dana yong amagi matawgumda karigumba ama itaw tawraga u amadagina u ama phawbada song dana dumak laami. Asum tawdana thoibisu masasi makha tana sentharakli. Bahaksu sina singasi nanthораklaba matam aduda tamusu masasi sing aduda phanlongna songtharakli laimai makhada.
aduga sansara saraga masasi yamna yangna selakle. Thoibi su masasi mutang kambiyo haidana laura ga lakpana. Mahaksu yumlakta sanglakle. Mayam tauriba pumnamak singasi loina ngaknare. Karino tauriba si haidana mayam asi hangnare. Thoibi na yamna kina aigi tunga sida ineta mulakle. Asi hairaga yamna kina hairaklami. Mayam asi su yengluba matamda tamudo yamna kiraba phiba mamada kaikeno khara tauraga masasi ngangduna lai. Mayam sangduna phare aduga kaigumba ama tauraga masasi lao khongduna tauba horakle. Mahaki nupa ibohal su kaure. Ibohalna mahaki nupigi mata wasi uruba mata maduda mayam phanaba muktang di tobisi. Aigi nupi si laigi nungsi su khara laibaga yasimba si amaiba afauba matana su ngamdrabani. Asi haina mahaki nupi aduda yengjaraga mayam aduda kaikeno khara hairami. Mayam aigi nupi si phanaba muktang tausi. Asi hairaga mayam asi thauri thaunai khara tauraga mayam sangduna krak hekta laklaga pusili. Tamugi mayumda puraklaba matam maduda mayamna ahiba maiba map kauraga muktang yenghansi haidana mayam asi marang taunarakpani. Asum taudana thinarakpa matam maduda kana yenghansige haidana yengi. Adubu amaiba sana jawbodo muktang kaurusu maiba sana jawbodo yamna haibani haidana kaurakle. Nahan makaidi ibohal su gyamenga mate hekta adabani. Sana jawbodo kauraba matungda mahakna asum nairaki. Mayam aidi ngasidi thabak se khara sile aduna laya se ngasigi damaktadi khara phanaba yenglamlage. Mayam asinadi yaroi ngasi phanaba muktang yengbiro. Asumna taurakliba se phanadi kuire. Asi hairaga ibohalgi mateng pangnaba haidana mayam asi wawa hekta lawi. Asum taudana sana jawbo su mayamna kanna haimanbada mahaksu yarakle. Sana jawbana phare mayam adudi mayam ngihaktang laithokpiyo. Mayam asi laithoi. Amaiba sana jawbana laison tinson khara tauraba matungda mahaki hongnabi lai khuramba horakle. Sana jawbana dum hek khuram lakpa matam maduda tamusi masasi mathak lomda paikhalakle. Aduga mahaki masada kiriba thauri thaunai mayam singa se krak lakna hekta punkhibani. Thauri mayam asi suloina ilai na handoki. Mayam asi tauriba mayam adu ingangaklabani. Ish kaino tauriside. Asi hairaga laikagi ahalamana hai. Asum tauraba matungda tamugi mahaki mamit adongang sangang khalakle. Aduga masasi makharomda pop taraklaba matungda maagi hunabi sansara saraga kosen sembado taurakle. Tamuna tauriba pumnamak singasiloina kinare. Adubu amaiba sana jawbana masasi atopa jagada satanabani haidana makutalai sontinson khara tauraba matungda joy launa saisili. Asum hek saisimba matam maduda kasu thudopa amate hek taudri. Tamu su masi amata lengba tauda damak lairami. Sana jawbana hai chumna khaktang khak adum laibani. Mi khudingi shoktugi tauribasi nangi kari pendabano. Adumna hangluba matam maduda tamuna ai kari gumba mata pendaba laiti. Aina saning thakningba mayam singasi aigi sada saningba phaurakpa aram khaurangba phaurakpana I thakningba khara sumarakta phaurakpani. Aduna taibang miyoibagi ai se ngasi taibang miyoiba ama sagi haidana mayam asida sokya haidana tawbani. Noina si apanba piri. Aduna thokpa ama pidaba yaroidri. Asi hairaga tamu su yamna kana nganglakle. Sana jawbana hai hoisipu kadai waidagi thokpa pot laugadoribano. Salo nangi nafamda halo salo. Asi haina hairapa matam maduda tamu su masasi noklaga sumnairaki. Aibu satlo haiba. Aibu satlo haiba dudi oithoktabani. Asumna hek hairapa matam maduda thokpa ama sagi haidana dumak haiduna leiri. Sana jawbana kona thangda hai kana lai yeling thadoktaba yaroidri. Masasida yen ahingba ma pisilo. Asi hairaga mayam asi prap langna duna tauraklaba matam maduda yen amubi ma koithi thirakle. Sana jawbana yen amubi thiraklo haidana. Yen amubi ma pharaklaba matam maduda tamugi manakta langsili. Tamu sumasasi karigumba amatek haiba dauda tap launa pharaga
yen adugi mangak samaduda kaklaung hekta chiki yen ase phring kauraga siri yen dagi thorakpa I singa sisu tamugi masada loina pum lup lupa makai masasi loina soli mamai mamit khangdaba makai I mayamna loina pum tai ri I singa dusu loina suplaba matamda yen asilang thorai aduga tamugi masasida yamna harang mathoi kana masasi khe launa nok pawrakle sana jawbana hai yari salo nangi matam loiri ngasi aiba numit asidagi nang mayamda yelakano salo asi hairaga mai tharaga kai keno posak khara langsilai mai asi masada sakpa maktinati manak yoramdaida put launa hekta mutki tamu sumasa se khangba lakpa ngamdraba maramna lai asi khangpai paithoki musing muba mai khoi kai boi tawba ama masa manungdagi paithoki baduda mayam asi loina ngaknarabani asum tawdana tamu su pop tari aduga ipa pakhani bohalna oza maiba aigi nupisi pharadra pharani kaisu thuidokpa mata tawraroida makha tana yare asi hairaga tamu su gyan lakle mahaki hana tawramba laigi nungsit adu amuk hana kanglaklaroi khanbada mahak masasi su yamna haraurabani masina hek tawrakpada mahaki masasi laitapam amata khangdrabani asum tawna tamuna mahaki masada sangliba laigi nungsit aduna atai miyoi singda su yalamba mayam singado lai ado hek khaidokiba matam aduda kaisu thuidokpa amata hek tawkhidre masigi makha tarakpada tamu su nungaina damak laikre mai basana jawbana tawraga mahakna hana sanglamba mayam singadusu madugi awaba ipaktage loina ko onki aduga masigi matungda kaisu thuidokpa somata tawkhidre wari asematang asida losinjari kaigumba wari asinungai birabadi like amadi subscribe share tobiramu haiduna jari phare mayam adudi ngasigi di matang asida losinjarage mathangi wari da mohana thengnarasi